Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pamene kumdima sikuchokera kuwala, pamene kwa olira sikuchokera kuseka, pamene kuli usana timayembekezera usiku, angakhale mtendere wobwera pambuyo. Tipatseni mtendere wanu. Pamene m'chikhulupiriro chathu mantha athu amagwira pamtima ndi kutinjenjemeretsa, pamene m'chisangalalo timalira misozi yozizira, ndipo mu choona chathu timabalalika, tipatseni kuwala kwanu. Pamene m'chikondi chathu palibe chisamaliro, ndipo mu zolakalaka zathu ndife opanda nzeru, pamene chomwe timadziwa sitingathe kuchichita, ndipo sitili kanthu konse kokwaniritsidwa, tipatseni choona chanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Tilandireni Ambuye poti tabwera ndi mitima yolapa ndi yodzichepetsa. Nsembe yathu lero lino ikhale yokukomerani Ambuye Mulungu. Ndikukuyitanani Inu Chauta, fulumirani kudzandithandiza. Tcherani khutu kuti mumve liwu langa pamene ndikupemphera kwa Inu. Pemphero langa likwere kwa Inu ngati lubani, kukweza kwa manja anga kukhale ngati nsembe yamadzulo. Muyike mlonda pakamwa panga Inu Chauta, mulonde pa khomo la milomo yanga. Musalole kuti mtima wanga upendekere ku zoyipa, ndisadzipereke ku ntchito zoyipa pamodzi ndi anthu ochita zoyipa, ndisadye nawo maphwando awo. Munthu wolungama angathe kundimenya kapena kundidzudzula chifukwa andimvera chifundo. Koma ndisalandire ulemu kwa anthu oyipa, popeza ndimapemphera motsutsana ndi ntchito zawo zoyipa. Anthu oyipa akadzaperekedwa kwa owalanga, pamenepo adzaphunzira kuti mawu a Chauta ndi woona, monga momwe nkhuni zimamwazikira akaziwaza, ndi mmenenso mafupa awo adzamwazikira ku manda. Koma maso anga amayang'anirabe kwa Inu, Chauta Mulungu wanga. Ndimathawira kwa Inu kuti munditeteze. Musandisiye wopanda wonditchinjiriza. Mundipulumutse ku msampha umene iwo anditchera, ndi ku makhwekhwe a anthu ochita zoyipa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga padali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tilandireni Ambuye poti tabwera ndi mitima yolapa ndi yodzichepetsa. Nsembe yathu lero lino ikhale yokukomerani Ambuye Mulungu. Chilimbi 2. Mukayitana Ambuye adzakumvani, mukafuwula adzakuyankhani. Ndilipo. Ndikulirira Chauta mokweza, ndikupemba kwa Chauta mofuwula. Ndikupereka madandawulo anga kwa Iye, ndikutchula mavuto anga pamaso pake. Pamene mtima wanga ufowoka, Inu mumadziwa zoti ndichite. Adani anditchera msampha m'njira imene ndimayendamo. Ndikayang'ana ku dzanja lamanja, palibe ndi mmodzi yemwe wosamalako za ine. Kulibe koti ndithawire, palibe munthu wondisamala. Ndimalirira Inu Chauta, ndimati Inu ndinu kothawira kwanga, ndinu zanga zonse m'dziko la amoyo. Imvani kulira kwanga popeza ndataya mtima. Pulumutseni kwa ondizunza chifukwa andiposa mphamvu. Tulutseni m'ndende kuti ndizitamanda dzina lanu. Anthu anu adzandizungulira chifukwa Inu mwandichitira zabwino zambiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mukatiyitana Ambuye adzakumvani. Mukayitana Ambuye adzakumvani, mukafuwula adzakuyankhani, ndilipo. Chilimbi 3. Yesu Khristu adafera machimo athu, wosapalamula, adafera wochimwa, kuti atibwezere kwa Mulungu. Adaphedwa m'thupi lake koma adaukitsidwa kwa akufa mu mzimu. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse. Koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamukweza kopambana, namupatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi momupembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu Khristu adafera machimo athu wosapalamula, adafera wochimwa, kuti atibwezere kwa Mulungu. Adaphedwa m'thupi lake koma adaukitsidwa kwa akufa mu mzimu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 2 Akorinto 6 kuyambira 1b mpaka na 4a. Takupemphani musawasandutse achabe madalitso amene Mulungu adakupatsani. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yabwino yakukomera anthu mtima ndidakumvera, pa nyengo yakupulumutsa anthu ndidakuthandiza. Mvetsani, ndi inotu nthawi yabwinoyo imene Mulungu akukomera anthu mtima. Ndi lerotu tsiku la chipulumutsolo. Sitifuna kupatsa anthu chifukwa chonyozera ntchito yathu. N'chifukwa chake sitikhumudwitsa munthu aliyense ndi kanthu kalikonse, koma pa zonse timasonyeza kuti ndife atumiki a Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Yesu Khristu, imvani madandaulo athu odzichepetsa, popeza tinakuchimwirani. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mzimu Woyera adatsogolera Yesu kupita ku chipululu kuti Satana akamuyese. Pa masiku 40 Yesu adasala zakudya usana ndi usiku, ndipo pambuyo pake adamva njala. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza, anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mzimu Woyera adatsogolera Yesu kupita ku chipululu kuti Satana akamuyese. Pa masiku 40 Yesu adasala zakudya usana ndi usiku ndipo pambuyo pake adamva njala. Mapemphero. Tiyeni tipereke ulemu kwa Khristu Ambuye amene adali mphunzitsi wathu, chitsanzo chathu ndiponso m'bale wathu. Tiyeni tipemphere kwa Iye ponena kuti, Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Ambuye Yesu, mudakhala munthu monga ife mu zonse kupatula tchimo. Tiphunzitseni momwe tingathere kugawana nawo anzathu chisangalalo ndi chisoni chawo, kuti chikondi chathu chizikula mozama tsiku lililonse. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Tithandizeni kukudyetsani podyetsa anthu anjala, ndi kukupatsani inu chakumwa popereka chakumwa kwa anthu omva ludzu. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Mudaukitsa Lazaro ku tulo ta imfa. Lolani onse amene adamwalira ndi imfa ya tchimo kuti athe kudzukanso kudzera m'chikhulupiriro ndi kulapa. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Limbikitsani anthu ambiri kuti akutsateni ndi mitima yodzipereka kwambiri komanso molungama, kudzera m'chitsanzo cha Amayi Mariya wodala ndi oyera ena onse. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Lolani anthu onse akufa kuti adzuke mu ulemerero wanu, kuti asangalale ndi chikondi chanu pa nthawi zosatha. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, polemekeza nyengo ya Lenti, tithandizeni kumvetsa tanthauzo la imfa ya mwana wanu ndi kuuka kwake, ndipo tiphunzitseni kulingalira zimenezi m'mitima mwathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.